Укх къамаьла дуккха нах раьза хургболаш беце а, мел чӀоагӀа мара из дага тӀа кхетаргдолаш деце а, дарший долча хила деза. Укх мархий бетта къахьийгад вай Даьла раьза ве гӀерташ, маьл хьагулбе гӀерташ, дика де гӀерташ. Ламазаш даьд вай, Къуръан дийшад вай, таравихь ламаза дӀаихад вай, марха кхаьбад вай, сагӀаш тийнад вай, дуккха хӀама даьд-кх вай дика. ТӀаккха ер мархий бутт чакхбоаллашехь, из топаш ура теха йоаллашехь, из вай мел даь долаш да дика деца дале, къинош гулде дулла вай из цу шайтӀана тӀехьа дале. Царех цаӀ да марха къоабала хийра кхалнах болча маӀа нах чуэхар. Хаьдда ховш да вайна из. Из ах йиш йоацилга. Тешаме ховш да-кх вайна из, массанена хӀаьта дуташ дац вай из. Дийшача наха хьайоах вайга: ма ах. Вежарий, дӀачу ма ах, йоах вайга дийшача наха. Йижарий, хьачу ма кхувла, йоах вайга хийра маӀа нах. ХӀаьта из дуташ дац вай. Ва вежарий, ва йижарий. Из ирча хӀама дац вай цкъа мукъа.